Шупашкар районӗнче тата тӗп хулара пурӑнакансене усал шӑршӑ кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче аптӑратма пӑрахмалла. Юрма агрохолдинг ертӳҫи Владимир Ермолаев ҫапла шантарать. Ун сӑмахне ӗненес пулсан халӗ предприятире тислӗк тӑкнӑ хирсене тирпейлемелли проект хатӗрлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра халӑх фрончӗн хастарӗсем шӑршӑ-маршӑ саракан тепӗр вырӑн асӑрханӑ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Рыкши юханшывӗнче синкерлӗ лару-тӑру. 2013 ҫулта Юрма агрохолдинг каяшӗсене шыва юхтарса кӑларнӑран кунта пулӑ йышлӑ пӗтнӗччӗ. Хальхинче те ҫавнашкалах. Иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче раксем, пулӑсем тӗп пулнӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем шывра ҫӑмарта хуппи асӑрханӑ. Вӗсен шучӗпе каллех чӑх-чӗп фабрики айӑплӑ. Владимир Ермолаев ҫакӑнпа килӗшмест. Такам юри сӑтӑр тунӑ тет. Ку тӑрӑхри ялсенче пурӑнакансемпе, халӑх фрончӗн хастарӗсемпе тата журналистсемпе агрохолдинг хуҫи кӑҫал ҫу уйӑхӗнче тӗл пулнӑччӗ. Ун чухне вӑл хӑйне чӑрсӑр тытса хулара нимӗнле шӑршӑ-маршӑ та ҫуккине ӗнентерме хӑтланнӑччӗ. Хальхинче вӑл лӑпкӑрах пулчӗ. Усал шӑршӑ таврана сарӑлнӑшӑн пӑшӑрханнине пӗлтерчӗ. Ял ҫыннисем тарӑхӑвне пытармарӗҫ. Ҫуркуннепе ҫулла ҫитсен чӑх-чӗп фабрики ҫывӑхӗнчи ялсенче пурӑнма чӗр нуша. Шӑрӑх ҫанталӑкра чӳрече уҫма май ҫук. Вӑрманӗ каҫки кӗме невозможно. Халӑхӑн вӑрмана кӗме май ҫук вӗт. Мӗнле хитре вӑрмансем пулнӑ. Мӗн туса хучӗҫ вӑрмансене? Кама пачӗҫ вӑрмансене? Пӗтӗм навоз купи тумашкӑн пачӗҫ вӗт. Ҫакӑнта эпир хурӑнлӑхра мӗнле лайӑх канаттӑмӑрччӗ. Халь унта пырса кӗме май ҫук. Хурӑнсем ӳсмеҫҫӗ даже вӗт. Даже хурӑнсем вилеҫҫӗ. Юрма халӗ тислӗк тирпейлемелли проект хатӗрлет. Владимир Ермолаев сӑмахӗпе, унпа халӑха ҫитес эрнере паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫулталӑк вӗҫлениччен навус упракан лакӑмсене тасатма шантарчӗ вӑл. Ҫав вӑхӑтрах Юрма агрофирма экологӗ сӑмсана ҫуракан шӑршӑ хулари канализаци тытӑмӗнчен кӗнине ӗнентересшӗн пулчӗ. Ку коллектор Контур завод ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ. Анчах хула ҫыннисем каланӑ тӑрӑх, вӑл яланах хупӑ тӑрать. Халӑх фрончӗн хастарӗсем тӗрӗслӗх шыраса тӗрлӗ ведомствӑна ҫыру янӑ. Халӗ пӗр природа охраны прокуратурӑна тата профиль ведомствӑсене запрос яратпӑр. Ҫак памятохранилище те пӗр тислӗк тытса тӑмалли специальный вырӑн вӗсен. Мӗнле законпа тӗрӗс вырӑнта вырнаҫни, мӗншӗн тесен самый ҫывӑх ҫуртран 230 метрта вырнаҫнӑ. Ҫавӑн пекех кӳлӗрен юнашарти плотинаран тоже инҫех мар вырнаҫнӑ. Ҫав япаласене уточнять тунӑ хыҫҫӑн калама пултаратпӑр эпир. Мӗнле законпа или законсӑр вырнаҫнӑ ҫак объект. Сывлӑша вараланӑшӑн тепӗр хуҫалӑх та яваплӑ иккен. Шӗнерпуҫ ялӗ ҫумӗнчи Сувар иккӗ сысна ферми каяшсене хире кӑларса тӑкнине халӑх фрончӗн хастарӗсем ӳкерсе илнӗ. Ял хуҫалӑх предприятин тислӗк упрамалли вырӑнсем ҫук мар, вӗсем тӑваттӑ. Анчах йӗркене пӑсса тунӑскерсем, Ҫитменнине тулса кайнӑ. Выльӑх айӗнчен тин кӑларнӑ тислӗк ҫӗре пысӑк сиен кӳрет. Унсӑр пуҫне сысна ферминчен аякра мар ӗҫмелли шыв управӑшӗ пур. Экологсем каланӑ тӑрӑх, тӑпра пулӑхлӑхне йӗркене кӗртме вунӑ ҫултан сахал мар кирлӗ. Шыв ҫулӗсем вара тасалмаҫҫӗ. Ку ыйту тавра чиновниксем пуҫ ватнӑ хушӑра ял ҫыннисен ҫаплипех усал шӑршӑ тыткӑнӗнче пурӑнма тивет. Йӗрке пуласса кӗтсе ывӑннӑ ӗнтӗ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Мария Никифорова, Михаил Солин.